Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахуырадон уагдӕттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чингуытӕй сифтонг кӕнын ног ахуыры азмӕ цӕттӕ кӕныны процесс ис йӕ тӕмӕны. Маяк дружбы башни Кавказа. Проекты хайадисджытӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Исӕн ӕнтыстытӕ ӕмбӕлынц ныхдуртыл дӕр. Бӕгъиаты заводмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд. Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта арӕзтады фарстаты фӕдыл. Уым хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин, нӕ республикӕйы арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард, горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан ӕмӕ подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, цал адӕймаджы сӕ кусы, техникон документаци бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ объекты эксплуатацимӕ раттыны ӕмгъуыды фӕдыл информаци. Бибылты Анатолий ӕмбырды хайадисджытимӕ ӕрдзырдта подрядчикты аххосӕй цы проблемӕтӕ сӕвзӕрд, уыдон аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмӕ ӕрдомдта, цӕмӕй фӕцырддӕр кӕной куыстыты темптӕ, уӕлдайдӕр та Ленингоры астӕуккаг скъолайы ӕмӕ горӕт Октябры уынгыл цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад. Ныхас ма цыд Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл цӕрӕн микрорайоны арӕзтадӕн зӕххы фадыг рахицӕн кӕныны фӕдыл дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ахуырадон уагдӕтты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, афтӕ ма ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй скъолатӕ ифтонг ӕрцӕуой ахуыргӕнӕн чингуытӕй. Бирӕ рӕстӕг нал баззад ног ахуыры азмӕ ӕмӕ скъолатӕ сӕхи бындуронӕй кӕй райдыдтой цӕттӕ кӕнын, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Рӕхджы ӕрбалӕудзӕнис ног ахуыраз ӕмӕ уымӕ цӕттӕ кӕныны процесс ис йӕ тӕмӕны. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц куыд нӕ горӕты, афтӕ районты скъолаты ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы уагдӕтты. Ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕм нӕ рывнӕлдтой ӕрмӕстдӕр Дзауы районы. Сметон документаци сын цӕттӕ кӕй нӕ, уый аххосагӕн. Во всех школах города и районов начаты работы за исключением Дзауского района. У них отмечаются задержки, связанные с подготовкой сметной документации. И Министерство образования обратилось ко всем руководителям города и районов с тем, чтобы они вовремя начали ремонтные работы и вовремя их закончили. Практически к 20 августа все образовательные организации должны быть готовы к приему педагогов и учащихся. Афтӕ ма ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ахуыргӕнӕн чингуытӕй. Ацы фӕдыздӕхӕны ныридӕгӕн цӕуы ӕмбӕлон куыст. В прошлом году мы начали работу по комплектации книжных фондов школьных библиотек. Мы обеспечили все начальные классы республики учебниками по всем направлениям. В этом году мы продолжаем эту работу. Практически вся подготовительная работа в этом направлении завершена. Сейчас фактически мы на стадии отгрузки книг. И в течение августа вся необходимая, значит, учебная литература поступит в республику. Гаглойты Элиса сиды библиотекӕйы кусджытӕм ӕмӕ ахуырдзаутӕм, цӕмӕй аудгӕ ахаст дарой ахуыргӕнӕн чингуытӕм. В связи с комплектацией школьных библиотек, безусловно, значительная доля ответственности ложится на работников школьных библиотек. У меня большая просьба к руководителям образовательных организаций, чтобы они проследили за сохранностью книжных фондов. Это деньги, это учебники, приобретенные за счет средств бюджета Республики Южная Осетия, госбюджета. И эти деньги требуют особого отношения. Государство заботится о детях, об их образовании, а мы должны заботиться о том, что имеем. Ленингоры ӕмӕ Синагуры астӕуккаг скъолаты ахуыры процессмӕ дӕр ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзӕн ног ахуыразӕй. Министерством образования в текущем году проделана подготовительная работа по переводу грузинских школ нашей республики на государственный образовательный стандарт Республики Южная Осетия начального общего образования. Это означает, что солидно увеличился компонент русского языка и осетинского языка в их учебном плане, а также все дисциплины переведены на русский язык обучения. Это Ленингорский район, Дзауский район, имеется в виду Синагурская школа, и одна школа в Знаурском районе. Грузинский язык сохраняется как предмет обучения, там значительное количество часов, так что мы не ущемляем ничьи права. Ацы аз нӕ республикӕ фӕфылдӕр фыццагкъласонты нымӕц ӕмӕ сты 800 ахуыргӕнинаджы бӕрц. Основная часть этих первоклассников пойдет в школы города Цхинвал. Меньше всего первоклассников у нас будет в Цхинвальском районе, всего 28. По остальным районам, в Джавском районе 60 первоклассников будет, а в Знаурском и Ленингорском 34 и 37. Ног ахуыр азмӕ ма баззад иу мӕйы чысыл фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ бацархайын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй уыцы ӕмгъуыдмӕ скъолатӕ ӕмӕ ӕппӕт иумиагахуырадон уагдӕттӕ ӕрцӕуой ӕмбӕлон цӕттӕ ӕмӕ ахуыр-хъомыладон куыст ӕвӕрд уа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Культурон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын ахӕм хӕслӕуы проект «Маяк дружбы» хайадисджыты раз. Проблемӕ аиуварс кӕныны тыххӕй цӕуы егъау куыст. Уый фӕдыл абон агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци дӕр. Хӕцы райстой куыд уӕрӕсейаг уазджытӕ, афтӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Проект «Маяки дружбы» автор у Руслан Гуссаров. Пресс-конференцимӕ хуынд ӕрцыдысты управленийы паддзахадон университеты ректоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Владимир Строев, Мӕскуыйы технологион институты студентон советы сӕрдар Алексей Серегин, Хуссар Ирыстонӕй амыдысты культурӕйы министр Зассеты Жанна ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Руслан Гусаров ӕрдзырдта ацы проект саразыны хъуыды йӕм куыд фӕзынд, уый тыххӕй. Мӕскуытӕ сты культурон-историон цыртдзӕвӕнтӕ, кӕцыты хсӕн сты федералон нысаниуӕджы цыртдзӕвӕнтӕ дӕр. Проект фадат ратдзӕн культурон цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны проблемӕмӕ хъусдард аздахынӕн. Мӕскуытӕн куыд нацийы хъӕздыгад, афтӕ ахсджиаг нысаниуӕг ис регионы туристон индустрийы райрӕзты хъуыддаджы. Итак, 8 регионов. Увеличилось и количество участников. Если в прошлом году из Москвы приехали 12 ребят, и к ним присоединились 4 человека из Ингушетии и 4 из Осетии, всего 20, то в этом году из Москвы на Кавказ едут уже 40 человек. И там к ним присоединятся еще 40 кавказских сверстников, по 5 из каждой республики. Таким образом, мы наш отряд «Маяки дружбы» разделили на 4 группы. Им дали название. Я их назову, значит, группа «Горцы», группа «Джигиты», группа «Кунаки» и группа «Орлы». Вот группа «Горцы» будет у нас работать в двух республиках своей региональной пары – Дагестан, Южная Осетия. Группа «Джигиты» будет работать в региональной паре Чечня, Карачаево-Черкесия. Группа «Кунаки» будет работать в региональной паре Ингушетия, Кабардино-Балкария, а группа «Орлы» в региональной паре Северная Осетия, Алания, Республика Адыгея. По 20 человек это группа, 10 человек это ребята и девчата из Москвы и по 5, как я сказал, из республик региональной пары. Фыццаг сменӕ уагъд цӕудзӕн ӕртынӕм июлӕй ӕхсӕзӕм августы онг Дагъыстаны, Цӕцӕны, Мӕхъӕлы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны республикӕты. Куыст цӕудзӕн боны фыццаг ӕмбисы ӕртӕ сахаты дӕргъы. Иннӕ рӕстӕджы та уагъд цӕудзысты культурон-массон мадзӕлттӕ. Ӕхсӕзӕм августы уыдон рахиздзысты радон регионмӕ ӕмӕ уым уыдзысты ӕртындӕсӕм августы онг. Проекты хайадисӕг къордтӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты августы райдианы. Дыууӕ мины азы хӕст цы рӕстӕджы райдыдта, уыцы бонты. Ацы хъуыддаг ӕмӕ Дзауы районы Хъевселты хъӕуы мӕсыг сӕндидзын кӕныны фӕдыл ӕрдзырдта культурӕйы министр Зассеты Жанна. Хочу сказать, что ребят ожидает уникальное место, красоты удивительные. И самое главное, работа интересная. Мы будем восстанавливать разрушенную землетрясением башню. Башня это не фамильная, она ущельная. Это находится от уровня моря 1950 метров. Это очень высоко в горах, и это придает еще больше загадочности тому месту, где мы будем с вами находиться. Это Кударское ущелье и село Гевсерт. Само по себе место, оно богато кислородом. Удивительное место, где не увидите ни аллергиков, ни астматиков. Почему-то, наверное, Бог наделил вот эту землю целебным воздухом. Поэтому ребята, которые приедут, они отдохнут, конечно. Уый фӕстӕ кусӕг къорд ацӕудзӕн горӕт Пятигорскмӕ, цыран 13 августы проекты хатдзӕгтӕн презентаци уыдзӕнис фӕсивӕдон форум Машук 2017-ы. Тедеты Роза, Цуциты Марьяна, Хъуцаты Александр, информацион рауагъд Абон. Минералон дон Бӕгъиатӕ ӕлхӕныны фадат нырма ис ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕн, фӕлӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй продукци реализаци цӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы территоритыл дӕр. Заводы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕ архайды ис ӕнтыстытӕ, фӕлӕ ӕмбӕлынц ныхдуртыл дӕр, ӕмӕ сын цӕмӕй фадат уа рауадзгӕ продукцийы гуырахст ноджыдӕр фӕфылдӕр кӕнынӕн, уый тыххӕй проблемӕтӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Минералон дон Бӕгъиатӕ ӕрдӕг литр ӕмӕ литрмӕ ӕрдӕг ботлаты уадзын. Заводы директор Тедеты Роланды ныхӕстӕм гӕсгӕ вазыгджын хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ алыхуызон гуырахсты мигӕнӕнты дон йедзаг кӕныны тыххӕй алы хатт дӕр бахъӕуы системӕ раивын. Уый тыххӕй та бахъӕуы цалдӕр боны ӕмӕ куыст ӕрлӕууы. Цӕмӕй ацы проблемӕтӕ иуварсгонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ма хъӕуы ноджыдӕр иу ахӕм лини сӕвӕрын. Линию переналаживать с полуторалитровой на пол-литровой, это всю линию с начала до конца надо перебрать, переделать. И заключили договор с заводом Евромаш в Владикавказе. Мы уже договорились, выбрали агрегат, который, ну, необходим кредит. Мы подали заявку на кредит, это уже, да, действительно, где-то около 3 месяцев уже, но пока безрезультатно. Нам нужно где-то около, не около, а точно 2 миллиона 250 тысяч. Бӕгъиаты дон авджы ботлаты уадзӕн хахх кусы 2 мӕйы. Уый сахаты мидӕг уадзы 1200 ботлайы бӕрц. Ӕмӕ ма ахӕм гарзы фӕлхасгӕнджытӕ ӕлхӕнынц зӕрдиагӕй. Бӕгъиаты суаруадзӕн завод авгын мигӕнӕны уадзын райдыдта минералон дон. Продукци систематикон ӕгъдауӕй уадзыны фӕстиуӕгӕн базарадон объекттӕ афоныл ифтонг цӕуынц заводы рауадзгӕ продукцийӕ. Заводы рауадзгӕ продукци нырма реализаци цӕуы ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны территорийыл. Фӕлӕ заводы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст цӕуы сӕ рауадзгӕ продукци Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм ӕрвитыныл фӕдыл дӕр. На местный рынок идет сейчас стекло. Стекло пошло и во Владикавказ, ну, дальше Владикавказа пока стекло не пошло, но мы ждем. Есть у нас наметки, которые предварительные соглашения. Сейчас переговоры идут с одной фирмой в Петербурге, которые они хотят забрать где-то около 100-150 тысяч в месяц. Я думаю, что это успешно, мы уже на стадии заключения контракта. Как только контракт заключим, тогда уже можем. Заводӕн ма ноджыдӕр ис иу ахсджиаг проблемӕ – нӕй сын сӕрмагонд транспорт. Машины грузовые наши очень устарели. Они 90-х, даже 80-х годов машины. Мы их ремонтируем, на их ремонт у нас уходит очень и по времени, и по расходу большие суммы уходят. То мы не можем вывести за пределы своим транспортом. Как только мы сможем или нам или через кредит, или какие-то возможности приобрести машину, которая может вывозить за пределы республики, тогда у нас и продажи, и реализация резко увеличится. Фӕстаг азты заводы ӕрцыд модернизаци ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй раивтой сӕ ифтонгад. Ныры рӕстӕджы Бӕгъиаты суары завод у иунӕг куыстуат йӕ рауадзгӕ продукцийы гуырахст ӕмӕ йӕ республикӕйы ӕддейӕ реализаци кӕныны хъуыддаджы. Бӕгъиатӕ уадзыны тыххӕй ног хахх ӕлхӕд куы ӕрцӕуа, уӕд уый фадат ратдзӕн рауадзгӕ продукцийы гуырахст ноджыдӕр иу уыйас фӕфылдӕр кӕнынӕн. Гӕззаты Елена Куыдзиты Азӕмӕт информацион рауагъд Абон. Ныр 2 къуыри дӕргъы Цхинвалы районы администрацийы тыхтӕй цалцӕг цӕуы Ходы хъӕумӕ фӕндаг. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстытӕн фӕцис сӕ фылдӕр хай ӕмӕ йӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕуыдзысты кӕронмӕ арӕзт. Ацы фарсты фӕдыл Ходы хъӕуккӕгтӕ рагӕй хъаст кодтой районы администрацимӕ ӕмӕ сын ныр аразынц сӕ фӕндаг. Районы администрацийы къухдариуӕгад ма кусы Чугуты, Сацхены ӕмӕ Присы хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл дӕр. В селе Ход мы уже продолжаем вторую неделю ремонтной работы по основной автодороге. Два села – это Кросс-ход мы обеспечим хорошей дорогой, учли мнение части жителей, чтобы именно провести по их просьбе комплекс работ, которые мы там намеревались произвести. Мы пока, видимо, не в состоянии, но большую часть дорог мы там сделаем. Работы у нас проводятся силами ЖКХ Цхинвальского района. Провели первичные планировочные работы, как полагается, нашей строительной техникой. Затем отсыпка и окончательные финальные работы. Пока где-то по нашим расчетам в течение недели, не меньше, мы там будем задействованы. И по окончании вот этого срока, надеюсь, если нам позволит погода, мы уже полностью завершим в направлении Ход. Хуссар Ирыстоны ис хорз уавӕртӕ цӕрынӕн дӕр ӕмӕ куыстӕн дӕр, банысан кодта арӕзтады фадыджы уӕрӕсейаг специалист Михаил Герасимов. Арӕзтадон фарстыты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕн ӕрдзырдта ацы фӕдыздӕхӕны ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ проблемӕты фӕдыл дӕр. Михаил Герасимов нӕ республикӕйы кусы ныр дыууӕ мӕйӕ фылдӕр. Уый у арӕзтады фадыджы специалист ӕмӕ йӕм стыр фӕлтӕрддзинад ис ацы къабазы. Бирӕ азты уый Красноярскы крайы фӕкуыста бӕрнон бынӕтты ӕмӕ ныр йӕ фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕны ам, махмӕ, Хуссар Ирыстоны. Михаил Юрийы фырт нын йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йын зын уыд Кавказмӕ ӕрцӕуыны фӕнд райсын, уӕлдайдӕр та йӕ бинонты ӕркӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрцыдис ӕмӕ фӕсмойнаг нӕ фӕцис. За плечами у меня большой опыт на должности первого заместителя директора государственного предприятия, которое осуществляло функции заказчика-застройщика и эксплуатирующей организации в одном лице. В общем, вся эта деятельность мне досконально знакома. Я решил себя попробовать в другом амплуа, то есть, воспользовавшись тем опытом, который был ранее наработан, передать его коллегам, вот, и выстроить, попытаться выстроить работу так, как полагается. Я привез сюда семью для того, чтобы они адаптировались, посмотрели, как живет народ кавказский. Благоприятная обстановка здесь, люди очень приветливые, очень радушные, открытые. Вот, и это очень-очень приятно. Это в первую очередь встречается везде, на каждом шагу, при любом общении с людьми, местным населением, встречаешь только вот какую-то благодарность, радушие. Вот это очень-очень отрадно. Ну и, соответственно, хочется ответить взаимностью там. Михаил Герасимов ма архайы подрядчикты ӕмӕ заказгӕнджыты ӕмахастыты фарстыты скъуыддзаг кӕныныл дӕр. Ис ахӕм фарстытӕ, кӕцытыл хъӕуы бӕстон бакусын. Нӕ арӕзтады министрады та ис хорз потенциал, квалификациджын специалисттӕ, кӕцытимӕ у ӕнцон кусӕн. Хотелось бы как-то в министерстве организовать, наверное, или сформировать блок квалифицированного персонала, да, более тщательно относящегося вот к процессу контроля. Вот здесь, наверное, есть с чем поработать. Такие рекомендации, они даны. Там, конечно, я встретился с людьми достаточно квалифицированными. Здесь, конечно, львиная доля, наверное, вина не Министерства строительства ЖКХ, а тех подрядчиков, которые приходят и декларируют свои обязательства. Потом их не выполняют в силу каких-то там причин. Ну, вы же сами понимаете, что на заказчика тень тоже ложится в этой связи. И заказчик вынужден принимать какие-то меры, чтобы вовремя урегулировать или выполнить такие обязательства. Арӕзтады къабазы уынаффӕгӕнӕг нымайы, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы иууыл стырдӕр проблемӕ у подрядон организацитӕ ӕрхонын. Уыдон та хъуамӕ уой, фыццаджыдӕр, хорз ном ӕмӕ куысты фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Мое такое мнение, что при выборе подрядчика нужно подходить к его состоятельности как подрядчика, тем более, что генерального подрядчика он должен иметь соответствующий опыт, соответствующие ресурсы, персонал, технику. И только после этого он может как бы регулировать правоотношения со своими субподрядными организациями или специализированными организациями. Вот в этом заключается самая главная проблема, мое такое мнение, что есть ряд объектов сегодня, которые С упущенными сроками. Есть ряд моментов, когда генеральный подрядчик не выполнил своих обязательств, и из-за этого начинаются другие правовые механизмы и моменты. Да. И вот в этом ключе хотелось бы дать рекомендации Министерству строительства, ЖКХ, правительству применить некий правовой механизм выбора подрядчика на этапе заключения договора уже состоятельным. Есть потенциал, люди, да, действительно грамотны, они знают работу свою. Ноджыдӕр ма иу проблемӕ, кӕцыйыл ӕмбӕлынц Хуссар Ирыстоны, уый у проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уый. Фылдӕр хатт раст нымад не рцӕуынц хӕрдзтӕ, куыстытӕ ныддаргъ, ныкъкъуылымпы вӕййынц ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕн дарддӕр быхсӕн нӕй. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны егъау арӕзтадон объекттӕ сты драмон театр, паддзахадон университет, цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахуырады объекттӕ. Иуӕй-иу объектты куыстытӕ ӕмгъуыдӕй фӕфӕстӕдӕр сты. Хаст сӕм ӕрцыдысты ног проектон ивындзинӕдтӕ. Михаил Герасимовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, объекттӕ хъуамӕ арӕзт цӕуой сфидаргонд проект, смета ӕмӕ ӕндӕр домӕнтӕм гӕсгӕ, гъӕдджын ӕмӕ рӕстӕгыл. Тедеты Роза Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Абон нӕ информацион рауагъды фӕстӕ нӕ телеуынынады эфиры уыдзӕн алывӕрд территория закона, цыран ныхас цӕудзӕнис нӕ республикӕйы криминогенон уавӕры тыххӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ивгъуыд къуыри не мбӕстаджы фыдгӕнджытӕ кӕй адавтой ӕмӕ йын йӕхиуӕттӕ ӕхца байсынмӕ кӕй хъавыдысты, уый тыххӕй. Фӕдагурӕн органтӕ лӕмбынӕгӕй радзырдтой ацы фыдракӕнды фӕдыл. 25 июля 2017 года сотрудниками оперативно-розыскной части криминальной милиции при проведении разыскных мероприятий была установлена местность предполагаемого нахождения разыскиваемых соучастников, задержанных за совершение тяжких преступлений Кабисова. При силовой поддержке ОМОН и СОБР была обследована местность северо-западной части от села Приз и в густом лесном массиве было обнаружено место, оборудованное для долговременного проживания людей. Обнаружены на месте огнестрельное оружие, большое количество боеприпасов, предметы личной гигиены и свежие продукты в большом количестве, что дает основание полагать, что в данном месте могли скрываться разыскиваемые нами лица. Нӕ горӕты цӕрджытӕ адавды фӕдыл лӕмбынӕгӕй кӕсут мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууӕ нывдӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фараст ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртын ӕхсӕвы дыууын дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фараст ӕхсӕвы 19 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фараст ӕхсӕвы дыууын иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕм алы нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.